Ozosizela ikondlo owena. Bathi umfana omdala ngeminyaka, omncane ngobuso. Bathi umafana nekhehla, abafokazana befana noyise. Bathi untombi zimbuka zimethembe ngoba uphethe ubuso besonto. Sanibona. Sanibona. Ninjani? Anishayele izandla nazi nibahle. Athi amahle amanesi. Nazi niyabahle ebusuku. Uba uselele ngicela nivuvu kanye. Awu, ngiyezwa kuthiwa khona sebelele, ngicela nivuvu. Nazi nabahle guys, and thank you for saving our lives every day. Siyabonga. Ngaphandle kwenu we are nothing, guys. Asilutho ngaphandle kwenu. Siyabonga kakhulu ukuthi nivikela impilo zethu every day. Angingeke ngibe umuntu isikhathi sihambile. Alright. Bathande bonke kodwa ungathembi noyedwa. Bathande bonke kodwa ungathembi noyedwa, bazokuhlekela bakuvezelele umhlathi kanti ngemuva bagubisa okwehlathi. Isho omakhelwane bazokuphakamisela izandla kanti inhliziyo zibuhlungu ngaphakathi, ingakho ngithi kuwe, bathande bonke kodwa ungathembi noyedwa. Bathande bonke kodwa ungathembi noyedwa. Ziningi imfamona kulo mhlaba esiphila kuwo. Bakuthanda munotha abantu kulesikhathi esiphila kuso. Osanemali bakuphaphamisa bekuphelezela ukuthi aphaphama kusekho lutho emaphaketheni, ingakho ngithi kuwe, bathande bonke kodwa ungathembi noyedwa. Bathande bonke kodwa ungathembi noyedwa. Qaphela amaqhinga ngoba azokuqinela ukuthi uyiqhawe emqondweni, baqhekezele thina. Qaphela ufunde ukuqonda kula maqondo azokubhuquzisa ekubiza ngenqaba yechama ngoba uzoqala ukuhamba ngophaqa sebeqhuthile. Usifiso mafrika. Awushaye izandla mungenamuntu.